Ong Kauno oh kumwail keidi lapalap en sapwellime wahnpoaron Sounpadahk. Wehwehki dahme kilel kasalehda, sampah pwon me mahsanih kitail iei as an abroad, as an exile. Oh kitail mahsen pil duwen kitail pahn patohwan nan Kauno, kitail pahn mahsen. I patohwan peki mwail kupwure, kitail en serepeilahng pil omw. Ahpw I men patohwan peki. Kalahngan. Eri, wehwehki ahi kau, ahi kau mwahu, mie kan wahnpoaron kan, sounpadahk koaros, I konehng ahi kau kitail en kak tapiada, kitail kaudok mwotomwot en kasin, me sounpadahk. Kalahngan en Kauno pwehki sapwellime ansou me patohwan mweidong kitail. Eri sapwellimatail Pwuhk Sarawi patohwan kaweidki kitail, kitail en dehr kokondi kinieng Ngehn Sarawi rehtail. En patohwan peki kitail en tapiada sapwellimatail kaudok nan Melkahka nempe 207. de sapwellimomwi keidi, kapakap keren mwomwohdiso kan. Wia lamalam ki wehkan. Pwehn ansou kiset, pwonopwone sapwellimatail mahsen en kaweid kupwuramwail rahnwet, me pahn sang nan pwuken Wahnpoaron, nan pwuken en Sohn, pahn sang sapwellimatail mahsen en kaweid rahnwet. Kaweid, senior kan, senator, me, I pahn patohwan pwurehng. Sohte patohwan. Ei tungoal sawas, kosonned 2:10, duwen Sises oh sapwellime pwurehng kohla, ketiket kohdahla. Ni arail kohkohwei nan ahl, irail lel kisin kahnimw, ni men, Marta, mie, nan pein ahi madamadau, mwein imwen wio pahn mwein kereniong ahl, pwe kak soksoklahng. Pahn duwehte imwen sounkaweid. Marta kasamwohng irail nan imwen, invite irail, eri irail pedolong nan imw. Marta tepda kaunopada soahng pwehn apwalihong Sises. A Meri ahpw mwohndi imwahn aluweluwen Sises, ahpw rongorong dahme Sises mahsanih. Eri maing ko, Marta ahpw soukisenkihla doadoahk. Menu, soangen menu kei me e wiahda pwehn iouwong aramas ko me invite irail to nan. Eri, e peidohng uwen Sises ahpw patohwan, Maing, omw patohwan duwen omw mahsanih duwen Meri, a sohte iang, sohte iang. Ei, soh, pisangki soahng doadoahk koaros me I pahn kaunopada ong kitail. Eri Sises ahpw mahsanihong Meri, Ieu me keieu kas, iei me Meri. E mwohndi oh rongorong, ale mehn ieu sang nan. Me kou kamwakid. Ni me keieu kesempwal, me Meri kaunopada. Sohte emen pahn alehsang. E pahn ale kapai. Mahsen en Kauno. Maing ko, dahme kesempwal nan mahsen en Kauno? Duwen Marta ah soupisengkihla mehn ieu sang. If you short your time with God, dahme Meri wia, ih me Sises kupwur. Kitail en full time ong Koht. Atail time kitail kihong Koht. Kitail dehr kedirepwki ong me dipwisou kan e pahn soh. Pwuhk Sarawi mahsanih me, e sohte kak kapah ong emen ke pahn ese, a emen kesempwal. Ih kesempwal en ire wet. Dahme Sises mahsanih ire wet. Eri ma, kitail me marain kan. Kitail me marain. Short atail time ong Koht. Kitail full time ong Koht. Ih wet Sises me Koht. Koht en sewese. Kalahngan en mahsen en kaweid ong kitail ansou wet. Sapwellimatail kaudok mwotomwot en menseng wet pahn nseklahr ansou kiset. Kitail pahn lipala nan menseng en 11 oh mwurin I pahn tapiok kitail kapakap. Mwaromwi Ngehn Sarawi, mwein mwein pweida, kupwuromwi en wiawi sampah, ketikihdo rahnwet, lapwasang, duwehte kiht me kin apwahpwalih koaros, en dehr kahluwa kiht, ahneki kiht sang mwein oh wahu, oh Keriso.